Moin la ékout dan la télévizion, i di rekin pèr léman. Rekin pèr léman. Moin, moin pran in bransh léman, mèt dan mon la min la, mèt dan mon la min isi, dé koté la min, rant dan la mèr La Rényon, asi. Tout rekin, tchoup, rekin alé. Moin pran lot léman, moin mèt dan mon lipié, pitit, pitit. Moin la lot plas danzéré dan la mèr, koté néna rekin plin. Vré, pou pé nazé, pé nazé la, pou la mèt nazé. Tout rekin, tchoup. Toutakou, banna in long bato. Koné in long bato la, mèt pou bato la. Moin pé nazé, nazé, nazé. Moin la vni kol anba dolo konmsa. Moin si riské pèrd mon la vi akoz rekin. Bonjour madame, on est bien sur Kanal Austral Télévision, sur Piment TV. On est aujourd'hui avec une artiste qui nous vient de l'île Maurice. Et que dis-je d'une artiste, une grande artiste, hein, et un personnage, un personnage. Alors, première fois, ah, excuse-moi, excuse-moi. First time in Réunion Island? Yeah. First time in Réunion Island? Té, Morisien i pa koz gran anglé, koman i vé dir sa ? Anglé, non, je comprends, je comprends seulement yes, no, I love you. Ah, d'accord, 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 d'accord. Bon, eh, première fois ou vien La Rényon ? Ah, première fois. Ah. C'est grâce à l'association Tipa Tipa. Ah, Tipa Tipa. Mé ou la ni La Rényon avèk dé ti pa, ti pa, ti pa konmsa. Tipa Tipa. Hein, ou la marsh koi, su le do, in rekin, dé rekin, troi rekin pou arivé La Rényon ? Exactement. Pou pran tout mon tan, sa vé dir, ne galop pa. Ne galop pa. Oui. Hein, parske si i galop, i atéri dan Tro anba. Voilà. Voilà, voilà. Alor, é mi koz kréol Rényon avèk ou, ou konpran amoin ? Oui. Ah bon ? Lé ti marmay la, bonpé de ti marmay la. Oui, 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 oui. Alors, c'est quoi cette association Tipa Tipa là ? Ah, sa fé 8 an. 8 an ? Oui, 8 an dopi mon kontak avèk Tipa Tipa. Sé sa, moin la pran mon létan pou pran 8 an pou vni ziska, avèk 2007 ou 2008, pou vni ziska 2015 la, moin la pran mon létan, moin la suiv Tipa Tipa. Apré, moin la pran mon létan, Tipa Tipa, 8 an, moin la atann, la moin la ariv La Rényon. D'accord. É malérèzman, dopi se matin la, mi aprann in trist nouvèl. Trist, trist nouvèl. Mon poison lé suisidé. Poison ? Oui. Ah, chagrin d'amour ? Oui, oui. La mézon, j'ai un grand aquarium là. Ouais. Dé mal, dé mal poison. Mais il faut pas mettre deux mâles avec. Dé mal. Ouais. Mé yèr, j'ai acheté une femelle. Ah, ben, ils sont bagarrés. Oui, j'ai mis une femelle dans l'aquarium. Ouais. Mais lendemain matin, là, ce matin-là, l'autre mâle suicidé. C'est dans l'aquarium. Ah bon ? Oui. Ah bon, et c'est pourquoi là, c'est pourquoi ça ? Parce que... Tristesse d'amour. Ah bon ? Oui. Oui. Mais tous les temps, quand on soigne les animaux, acheter poule, coq, mâle, femelle. Lé di. D'accord. Oui. Lé bon alors. Ok alors. Et tu as fait quoi avec ton petit poisson qui était mort, tu l'as enterré, tu as fait un enterrement et tout ? Oui, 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 j'ai fait... Tu as fait une prière et tout ? Oui. Hein ? Là, j'ai gardé, quand je retourne à Maurice, là, l'enterrement, oui. Ah, d'accord, alors, d'accord, alors. Et tu as un accordéon, non pas un accordéon, c'est un harmonica, mais un harmonica, c'est aussi un accordéon parce que ça marche pareil. Le tien, il est quoi, en do, en fa, en ré, en... En do. En do ? Oui, en do. Ah, en do, en do. Ah, vous comprenez un petit peu la musique, là, non ? Moi ? Un petit peu. Ah. Un petit guin-guin. Allez, un petit guin-guin. Voilà la guitare. Ah, attends, non, attends, attends, attends. Guitare. Attends, reste la même, reste la même. Allez, pas, non, reste pas la même parce que c'est Mehdi Gervais qui a dit reste la même. Nous, on fait machin. Ah, en do alors. En do. Encore, nouveau, nouveau. Encore, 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 encore. Hein, en do même ? Nouveauté, 2015. D'accord, d'accord. C'est le style. Voilà. Mais comment on appelle aou ? Ma tante, grand-mère, tantine ? Mamie. Mamie ? Mamie Clown. Mamie Clown. Pourquoi Mamie Clown ? Ah, mamie, comme mémé, mamie, c'est grand-mère, mais c'est mamie. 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 Oui, mais clown, c'est la plupart du temps, on raconte histoire comique, par exemple, hein, ti lougaté, i apèl amoin. D'accord. Raconte-moi une histoire. Eh, j'ai pas sommeil, hein. J'ai pas sommeil, hein. Yeah. Mais raconte-moi une histoire. Tes histoires, c'est pour faire dormir ou bien ? Non, pour moi, non. Ah bon ? Oui, mais il y a des mots. Ouais, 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 ouais. Alors. La petite histoire, oh. Listoir ou rakont, ou koné bonpé listoir ki rakont. Ah. Listoir. Oui, konm la dèrnièr foi la, mi lé antrin de rèvé é mi mont o paradi. Mi mont la-o dan paradi, promié la port ouvèr, paradi. La, mi anvoy mon promié pa, promié pa gos. La port rouvèr, lot port, la port, mon dézièm pa, mon rantré. Ziska mon pré pou rant dan paradi. Inkroiyab. Ah. Anvoy promié pa, mon tout ti noir osi. Oui. Luis Mariano, Mike Brandt, tout, li akèy amoin la-o, pi li di, "Vien, mami, vien, vien." Tout, gran, gran lartis. Ah bon ? Oui, li di, gran, gran lartis rényoné, tout. Rantré. An mèm tan, pétar. Pétar éklat, boum, boum. Feu d'artifice ? Oui, mé isi, sur tèr la, tu crois que loraz, sé pa loraz, sé pétar. Ah, dakor, dakor. Épi kan tu trouv éklèr la, oui, éklèr la, sé pa éklèr, ah, sé fotograf, an-o, le paradi. Ah, c'est pour les artistes qui sont au paradis là-haut, alors, d'accord. Moin, dézièm pa, moin rantré, pou la port fèrmé la. Sé gras. Kot moin trouv in kok, zamé moin manz kok. Manz koi ? Kok. Kok. Oui. Cocorico ? Oui. Non ? Pa manz kok ? Pourquoi ? Sé gras, in kok i sov mon la vi. Ah bon ? Koman sa ? Té pou rant dan paradi konmsa la. La, lé kok i fé, somèy kasé. Ah. É la, moin pa rant dan paradi, dakor, ben oui, ben oui. Fini, moin. Ouais, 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 ouais. Sé konmsa pou la vi, la. Ouais, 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 ouais. Comme quoi qu'on dit toujours, hein, qu'il ne faut jamais dormir dans la vie, dormir juste ce qu'il faut, parce que trop dormir, c'est pas bon, oui, parce que ça nuit, hein, à la santé. Parce que si on dort beaucoup, hein, on aura, oui, un jour peut-être du mal à se réveiller. Oui. Ouais, moin, kan moin malad, kan moin gingn la fièv, moin gingn la grip, zamé moin dormi. Hein, dor pa. Hein, hein. Non, j'ai peur. Et il paraît que dans l'armée, avant, les soldats, là, ils étaient habitués à dormir seulement d'un seul œil. Oui. Hein, comme ça. C'est ça. Ouais. Comme pompier. Comme pompier. Oui. Ouais, ouais. Ouais, comme ça, déclenche, ça. Ah bon ? D'accord, alors. Et on connaît pas les histoires sur le feu ? Parce que la dernière fois, on a entendu un Mauricien dire comme ça que à Maurice, là-bas, les pompiers, hein, eh ben, quand ils arrivent là-bas pour éteindre le feu, là, hein, eh ben, ils éteignent tellement vite le feu, hein, que les gens ont le temps de mourir noyés avant d'être mourir brûlés. Mé sé moin sa, mon mari, la. Non, sé mon mari, la. C'est le mari ? Sé gras a pompié. J'ai risqué pèrd mon mari. Ah bon ? Oui. Ah. Mon mari lé antrin de pêcher la, sé la pêcher, la pêche. An mèm tan, difé i pran dan landroi kot moin. Oui. Mon téléfone pompié, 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 la difé i pran lo montagn, vien tout de suite. Sé pa 10 minit pou toi. Pompié i vien, é kan li pas, ou koné bann avion ki ramas dolo la, dan la mèr, i ramas dolo la. Oui. É an mèm tan, mon mari ti pé plonzé. Oui. Mé li ramas mon mari dan dolo. Ah ouais. Oui. Alé, té lé fé avèk mon mari lété ansanm. Ah ouais ? Oui. Ah, d'accord, d'accord. Votre mari, il était lavé dans de l'eau, parce que ici, là, avant, il y avait un savon qui s'appelait le Dash. Dash ? Oui. Maintenant, nous, à La Réunion, on a un avion qui s'appelle Dash. Dash. Ouais. Té di fé. Ah oui, té di fé Dash. Hein, pourquoi c'est pas, il y a un Dash ? Oui, la shanson i apèl la. Pon, pimpon, pimpon. Ah. Pon, isi, La Réunion. Ouais, ouais, ouais. Hein, kisa i shant sa, Benjam, hein ? Benjam. Hein, èske ou fé in ti morso pou moin, non ? Ce qu'on veut. Ah, spésial pou tout bann pèrsone azé. Koman ?